Kablaw, kakabsat, umay kayo dito'y Channel Me, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisarding nga kwento, saan mo na isao taawan tinanggeg, no naisarding apagayat, ken agsublimanen itirik na. Welcome to channel, comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo, ti episode ita, mabalin nga ti maysa kadakayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Dasaya ata si mangpet kan lakay. Oh, apay akasta ti langam asim mangpet. Nakalidliday ka. Napasama kan ti pagbutbut nga kalina. Inya nun suda itay dagiti maikat iti kumpanya pagpapayak. Kat, asino ngay dagiti maikat? Maysa ka dagiti maikat. Anya? Daksang gasat ta sana kamay sa kadagiti napiling agbati. Kasta unay aliday dagiti pada ka trabahador. Nangro na dagiti pamilyado akas kanyak. Ay, talaga akasta. Awan maaramid tayo Kasapulan mo't nga aramidan day tati kumpanyayo. Ado talaga tinaapektaran gapo iti napasama ka pandemya. Agyaman tayo laangan. Tasaan nga amin at trabahador kat na ikat. Di pa'y kat nagadun a pamilya ta agbisin no kaskasano. Sa bagay matkit di masapol nga agbiro ka kiti pagkakarak. Pudno nga dati intad ti kumpanya separation pay me. Ang umsan nga umdas day dya pagbiag tayo. Nang runa kat agad-adal pa lang ti duwang anak ta. Di ka agdanag. Makabiro kan tumutla ang ti sabali at trabaho. Ngam ita, bayam asyak payla ang timaka mo iti amin. Adamat trabaho, saan ka di? Pudno, ngam dakalapukaw tayo ti panakaikat ko iti trabaho, Lina. Alangan mo't asikat ti mangbiyag iti dayto a pamilya. Siyak ti lalaki, iso arumbang lang asyak ti makaam mo iti amin. Mamang, pudno ka tingawa ng trabaho ni Papang? Anya tinapasamak? Ay, wan anak ko. Masapol nga aramidan ti kumpanya ti agkisay iti tao. Gapo iti napasama ka pandemya. Ado at talaga ang negosyo tinapektaran anak ko. Gapo iti pan nakalugi da. Kaasimat nga rod ni Papang no kasta? Isong matlagaya mamalmalday. Siyempre, malidayan na talaga ni Papangyo. Masapul nga agbirok manan iti sabali apanggadan na. Mamang? Iso ada kayo iti kabsat mo. Igaudyo ti agadal. Di yu lalaukan iti linuloko ti panagadal yu. Tapno inton makaturpos kayo. Nasaya at to ti agbalin abiyagyo. Wen mamang, di kagdanag. Aramidan mi dayta kanimanang ko. Tapno inton makaturpos kami. Makatulong kami tumeten. Kat maikanda kayo iti nasaliwanwan na panagbiag. Agyam anak-anak ko. Saan da kami apanunutan ka ni Papangyo? Kabailan mi pay. Ti rumbeng kat sumaya at ti biyagyo. Agraman ti agbalinto a pamilyayo. Basta mamang, ikarimi. Ipaayan da kayon to iti nasaliwanwan na panagbiag. Ading, naisimpam ka di amin na nagamit mo J-School? Un manang, hindi pa rabi Tapno nakasaganan apaman na mapantag eskwela. Nasayaat mo to kasta. Tapno di pa iso nga si kason ni mamang. Ama no malado iti office da no isupay ti mga ramid kadagita.
Wan manang, di kagdanag. Siya kung ti makamamang sagana katagiti masapsapol ko iskwilaan. O sige, agang mo sarta nga ro dun. Agidan ton amangan da papangkin mamang inton madamdama. Tapno makapantamot na iti pagadalan. O sige nga rod manang, mangantan, tapno santa amala daw iti pagadalan. Simra ka ni di pagadalan dagiti anak ta. Naimbaglangan at nasingpat ka na nakam dagiti anak ta. Wan lakay, saan da pas asikaso? Kabailan dati agsagana asumrak iti pagadalan. Isungarod nga ikagumaktag sapol iti sabala panggadan. Oran niya ditan, basta nadalos, kan legal na trabaho. Jaketa dumtong to te aldaw, akapilitan niya agsardang dagiti anak ta iti panagadalda. Nante, Nangato ta arapaap ko para kadagiti anak ta. Isong aramidag ti amin, tapno makasapulak manan iti sabali at trabaho. Amamot adyak nakalpas iti kolehiyo akaskan ka. Iso adya ko nagpili pa iti sumurka katrabaho. dayta ti dayawak kan kanante. Saan ka napili iti trabaho? Rumwarakin dun madamdama. Mapanak agsapol iti trabaho. Barang makasapol ak adagos. Kat makapagtrabaho ak matlangan, Lina. Gapo iti napasaran tayo a pandemya, kapilitan ang nagkisay iti trabahador ti kumpanya a pagpapaayan ti asawak manang Emmy. Napalalo aliday nila kayko iti daydi agundaway. Nupay kasta, ingkagumaan na tinagsapol iti sabali a panggadan. Gapo tadi na kayat asyak amin ti mangibaklay iti responsibilidad na kas padre de pamilya. May saak nga empleyado ti maysa nga ahensya ti gobyerno manang. Iso adakkel a tulong met ti matmat gadak para iti pagkasapulan ti pamilyami. Lakay, nagatang ko amin na nakasapulan diti balay. Naggrocery ak ngaminan, iso medyo naladawak ang nagawid. Agyaman akbakat. Pasensya ka pa lang ha. Ay hiwan gayam. Aday bagbaga ni pare roman na trabaho. Mapanmi kitaan ninton bigat. Kadoan nakano. Dinasaya at lakay, tapno di ka maikon diti balay. Kadsapay ko mata makasarot kamutan iti trabaho. Sapay ko mga rod. Nanganan da kiti ubing at dadan iti silid ng agar-aramid iti homework. Kasta ka di. Uwin. Isong agpalas ka matan. Isagana kung di makantap ng mga pangrabi itamatan. Amo ka na banog kay ti trabaho mga agmalmalam. Siyak tun ti mangisagana iti makan. Agpalas sa klabiit. Siya kon Lina. Alakit din. Ingka agpalasan. Tay dasar ko matan ti makan. Nalpasyo ka din dagiti assignments yo. Wan mamang. Si Kangay Tonton. Nalpas kun mamang. Tinulungan nak ni Manang. Kapaman analpas na tararamidan na. Nasaya at nga rod no kasta anak ko. Agina na kayo mutan mamang. Siya kundi makamo ka ni Tonton. Maturog kami tumutan inton madamdama. Wan nga rod mamang.
Sigurado na bannog kayo iti work you. Okay aklaang anak ko. Makitkita kayo laeng na ikatan amin abannog ko nga agmalmalam. Nang runa kat adapay ni Papangyo dito'y balay. Agbirbirok ka iti trabaho ni Papang, mamang? Wan anak, ada ka no mapandakitaan at trabaho inton bigat. Barang makasarek mo to ni Papangyo. Sapay ko mga ruda, mamang. Kaasimot ni Papang. Kanahin amalmalday manipod na awanan iti trabaho. Wan nga rod, mamang. Amuyo, mamang. Madmadlaw mi dayta. No kasya amadanon mi dito'y balay ni Papang, no agkapo kami iti pagadalan. Makitkita mi ti kinaliday na. Maikawala ang awan trabaho ni Papangyo anak ko, iso akas jay. San abale, barang makasarot tumutan. Ikararag tayo iti Diyos dayta anak ko. Dayta laengan ti mabalin a maitulong tayo ken ni Papangyo. Lina, nakastrek ako iti trabaho. At ang trabaho. Ha? Talaga? Oh, agyaman na kiti Diyos. Dinangag na batlaang ang dagiti kararag tayo. Rekomendar nak ni Komparek, iso anaawat akadagos. Naimaglaang na, good record ni Komparek iti nagtrabaho ijay. Oh, apay akala at anagliday ka. Itay laeng, kasta unay aragsak mo. Apay, nante. Amang ano di mo magustuhan tinastrek ko at trabaho, Lina. Kasta amot ang dagitan nakta. Apay, anya ay atrabaho dayta. Agbali na ka janitor iti may sa pagadalan. Kat, anya ko matijak magustuhan iti dayta. Amangan nga minuibain mo amay sala nga janitor ta asawam. Idinto ta si kagat agtrab-trabaho ka iti opisina. Anya ko matikabain ko. Nadalos at trabaho day talakay. Ang kabailam nga ta. Day ta ti saludsud ko. Amang numarigatan kamot iti agbalin at trabaho mo. Saan, Lina? Ado kami mo't iti a janitor. Kan ti may saan na ngayatak iti day trabaho. Librin to ti panagadal dagiti anak ta. Isa jakon pinanunot pa iti klase ti trabaho. Tati napatag. Makaadal iti libre dagiti anak ta. Dakkel tulong kada tayo dahita, bakit? Kastamo tininto nagkolehiyo da. At dantulat ta maitulong ti pagadala na pagtrabahuak. Dahita tinapatag kanyak, Lina. Ti makaadal dagiti ubing. Ay na, nagsayaatan ngay dayta nante. Talaga adakkel atulong daytan kada tayo. Kasi tinakunakon, pampanunutak dagiti ubing. Sandak nga tangay bayin ni Amada. No maamuan dagiti kagayim da amay salang a janitor ti Amada. Nante, pinadakkel ta na sayaat nga ubing dagiti anak ta. Di makkel da na singpet ken natulnog nga anak. Amok adida kanto ibain a pulos. Anak ko, ada ibaga ni Papangyo kada kayo. Anya day di, mamang. Wan nga pa'y sumamang. Papang, anya ti bagayo? Anak ko, nakastrek ako niti trabaho. Ha? Agpa'y papang? Wen, anak. Ang sandak nga tanga ibain niya amayo. No, maamuan yun na anya tagbalin na trabaho. Anya ti trabaho, papang? Janitor iti may sa pagadalan. Kat libre ton ti tuition nyo na umakar kayo iti pagadalan na pagtrabahwak. Dayta kat no kayat yo ti agadal iti pagadalan na pagpayak. Kat no saan nyo nga ibain a janitor lagayam iti tayo pagadalan ti amayo. Nante. Talaga, papang?
umakar kami iti pagadalan a pagtrabahuam to? Kayat ko day tapapang, tapno kanayon ka makita nga oreadak iti pagadalan. No kasta, saan yung nga ibay na may salang a janitor ta amayo? Oy, sana pulos papang. Proud kami pa'y ket di ata nagagat ni papang mi. Anya ti makunam nante. Agiaman anak ko. Kanagiaman akmot ken kalina, bakit? Tadyak pulos na rik na nga ibaindak, nga oray kastoy lang ti kababalin ko. Ipatpatag kayo unay a pamilyak. Nakasarek nga rod kas may sa janitor ti asawak, iti may sa apagadalan manang Emmy. Tikang runaan ang nangayatan na nga uray janitor laang ti trabaho na, kat ti panakalibreng to ti tuition dagiti anak mi. Dinan pinanunot ti mabalin asawan ti sabali a tao maipapan iti trabaho na. Tinapatag kat makaadal dagiti anak mi, asaan kami unay amarigatan amang isakad, gapo iti panagtrabaho na kas janitor, iti pagadalan nga immakaran maten dagiti anak mi. Naglabas pay dagiti aldaw, agingga adimtengan ti panagturpos ti inauna nga anak mi, iti kolehyo. Congratulations anak, nakaturpos ka niti kursum a nursing. Naragsa ka pa nagturpos mo, anak ko. Congrats manang. Agyaman na kada kayo. Nangruna kada kayo papang. No saan aga po iti panagsakripisyo yu iti trabaho asinaragyo, saan ko maanapasamak amin dagitoy. Anak ko. Amok nga ado ti manglalais kada kayo iti liklikudan nyo. Ngam saan nyo nga ingkan kano amin dagijay. Tapno maipayan da kami laang itinarimat ang masakbayan kani ading ko. Kat da kayo mat mamang, agyamanak itinalaos apan nang ipatag mo iti pamilya tayo. Ti panang suportam kani papang kadagiti amin aganwat na iti biyag. Di mo panunutan dagijay, anak ko. Obligasyon mi anaganak ti mangipaay itinarimat ang masakbayan nyo nga anak mi. Kat agyaman kami kadi papangyo, tanagbalin kayo anasingpet nga anak. Di na kami pulos inikan iti sakit ti ulo, kabayatan ti panagdakkelyo. Gapo tay patpatagda kayo adadakkel mi, mamang. Kat itata nagturpusan ni manang, ken umadani mo tandi pa nagturpus ko. Ikarimi asubadan mi ti amin arigat ken sakripisyo yo adadakkel mi. Ikarimi dayta, mamang. Papang. Manang, anya ti plano mi tata nakaturpos kan? Ag-review akon para iti board exam ading ko. Kat no mapagasatan ta makapasaak, kayat ko ti agtrabaho nga umuna di ti pagilian tayo. Ngam, kayat ko ti agabroad to. Ha? Panawan na kami, manang? Amok mat adimon to baybay anda mamangken papang. Iso ana talgad to tiriknak nga umadayo. Kayat kayo ngamin nga ipaayan itinanam ay abiyag. Agyaman kami, manang.
Sapay ko ma, tamatunoy mo ti amin ni arapahap mo iti biyag. Da kayo ti inspirasyon ko ading ko. Nang runa ni Papang. Talaga amay sa pagwadan nga ama. Kat deserve da ka ni mamang amin anam ay, ama ipaitan to kadakwada ading. Iso asika, igaad mo ti agadal, tapno makaturpos ka mutten. Naggasat ta bakit? Tanadaan tayo ti anak akas kadag iti anak ta. May sananaan anay aners ni Sheila nga anak ta. Kat ni mo tonton, naggraduaran iti kinainhinyero. Huwag nga rod lakay. Umuna apagyamanan ta ti Diyos. Gaputa na paraburan ta iti nasisingpet nga anak. Agyaman akmot iti Diyos, takasken ka tinagbalin nga asawak. Ne, oras syakmot naparaburan ak itinapintas ka nasingput nga asawa. Ang amanya nga tamot ti plano ni Tonton lakay. Bakit? Amo ni Tonton no anya ti makapasayat kan kuana. Baybayan ta dagiti anak ta amang plano no anya man ti kayat na para iti masakbayan da. Sapay maikawa ak itata nagretiro tan adwa iti trabaho ta. Apay, nao makakadi na makakitkita iti rupa kiti inal daw. Masika talaga. Apay ko maama-umak ngay. Madlagayam. Enjoyin takit iti biyag ta akadwa tapay dagiti anak ta. Tainton mapanunot danton ti mangbukol iti bukod da a pamilya. Nakarkaron ton a maikawa ka. Mamang, Papang, naawat ak iti nagaplayak iti banlasiw tao. Ha? Agpaiso, anak ko? Ay na, maragsakan kami para kan ka, anak ko. O, kano nga iti ipapan mo? Inton umay pay abulan, Papang. Asikasok pay dagiti papeles ko iti papan ko. Kan masapol nga agresaynak pa iti pagtrab-trabahwak ita nga ospital. Ay, talaga ka di apanawan na kami, anak ko. Mamang, para matla kada tayo dahi tingar aramidak. Kaya't kayo nga ipaayan iti naging awa a panagbiag. At damot pensyon mi, anak ko. Umdas ka da kamin gan ni mamang buday jay. Awan mo tirumba nga paggastusan mi. Wan nga rod, anak. Kan saan arumbang asubadam dagiti na ipaaymikan ka? Obligasyon mi dayjay. Ngam saan nyo nga obligasyon nga anak ti agsubad? Basta ti kayat ko, maipaay ko amin a pagragsakan nyo, Mamang, Papang. Anak, umdasin ka da kami makita mi anasaya tinagbanagan yung anak mi. Dayjay laeng mo't ka ti tartari kagayan mi, anak ko. Katarigagay ko mat, a maipaay ko amin a pagragsakan nyo. Iso adi kayon agliday. Kanayon kayon to nga i-video call. Tapno kasla adakla ang dito Pilipinas. Kan adamot ni ading ko akad kadwayo pa'y dito eh. Ay na, anak ko. Saan mo imot nga amon o anya ti plano ti kabsat mo? Ang mga nuinton madamdama. Ibaganan tumutan nga agabroden. Awan dakas na, Mamang. Di nasayaat. Tapno duwan to apagilyan ti pagpasyaran nyo. Basta aganad kanto iti papanam anak ko Kat sapay la kumata masarakam tumutan ti agbali na katako na hinay mo iti biyag. Anya? Ni Papang mat.
Wen mo't anak ko, manuntitawan mo. Awan kan iti kalendaryo. Panawad mo ten, tapno maadaan kan iti bukod mo a pamilya. Mamang, no adda dumteng, di nasayaat. Ngam ita, ti focus ko ket ti agtrabaho para kada kayo a pamilya. Kumusta mo ti trabaho, tonton, anak? Wan ngagpaiso anak. Sigurado nga gin-enjoy ka niya. Agresign nakton papang, mamang. Anya? Nay, apay ngay anak ko. Kunak man lumayat ti kumpanya pagtrab-trabahawam ita. Mayat mo ta talaga mamang. Nga masapol nga agresign nak, taga-brood akon. Anya? Nay, kaano pa nag-apply ka anak ko? Huwin nga rod anak. Medyo nabayag mo tan papang, mamang. Kahit napagasatan akmat, ta nakapasakit ti interview, kan iti iso aminan. Iso anaawat akon. Ay na, kun akon kat. Panawan na tamatla ni tonton lakay. Katanya nga rod. Para mo't na iti pagsayaatan na. Nagabrod lang arudan ni manang mo. Ita, oray si ka. Agabrod ka matan. Mamang, alakit nalagsak kami aparakan ka anak ko. Nga magandad kay ti sa di naman alugar apapananyaw Medyo delikado pa ilang ti panahon ita. Iso nga agannad kayo. Di kay madanagan papang. Mamang, agannadak. Ikarik da ita. Kasla na kaon-on nagtipampanunutem, Lina. Malagip ko laang dagiti anak ta. Mangmanganda nga ta iti husto nga oras iti ayanda. Ni tonton launay. Ang mga numabaybayan na mo't ti bagiina. Si kakit dimot. Kanayin mo ti video call yo. Makitkita mo dagiti anak mo. Apay ngagdanag ka ngay. Kastoy gayam, no addan bukod abiyag dagiti anak ta. Podno gayam jay kunada, amang rugi kayo adudwa kayo. Aglepas kayo adudwa latta. Katuan mat, bakit? Addan kabukbukudan abiyag dagiti anak ta. Agyaman takit di ata nasaya tinagbanagan da. Hawad matkit di kat agyaman ta iti Diyos. Gapo ka dagito'y aparabor ana ipaay iti pamilyata.
Pudno day talina. Kadi kararag taasapay kumataag na nayon ti kinaragsak tayo a pamilya. Kan ipaayan na ta kumapay ti at-atidog a panagbiag. Tapno makita tapay matadag ita agbalin niya apo ko ta. Bakit? Itamanang agpadan nga adda iti balasiw taaw dagiti anak mi. Nupay adda dagiti panawen amalidayan kami, gapu ta adayo dagiti anak mi. Maragsakan kami latta, gapu iti nasayaat a nagbanaganda. Ken gapu iti parabor ti namarswa iti pamilyami. Kang runaan pay a pagyamanak ti asawak, ken ipanpanakkel ko. Gapo ta iti likodan ti panagpaay na a janitor iti ado atawan, napagturpos na dagiti anak mi, kat agpadadan nga adda nasayaat a panggedan na. Umadanimutan ti panagpasyar mi iti pagilyan nga ayan damanang. Gapo ta dayta ti kang runaan nga arapaapda a mapasamak. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Lina. Pagayam ko Alina, umunay ti amin, agyaman kami iti impatulod mo apakasaritaan ti biagyo asang kapamilya. Makunak amaysa kayo apagwadan a pamilya. Katamok, anakaibati ti pakasaritaam iti inspirasyon kan adal kadagiti mang tartarabay iti programa tayo. Kararag ko asapay kuma taagtultuloy ti kinaragsakyo nang runa dagiti annakyo nga adda iti balasiw taaw. Alakastan pagayam ko ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen ti rigat ken panagsagrap ti tao ngem adda latta tinamnama iti patinggana agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun o diopay dagiti sabali a pamati ken pamati. Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw agyaman kami unay kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Manang, apay nga awan manin ni mamang. Ay naading ko, nasapa na pan iti tiyandaan, mapan ka no agsingir ka dagiti abang ti pwesto nga ipapaupa na. Anyamot din ni mamang. Apay masapul pa nga iso ti mapan. O maymot dito balay dagiti agbayad saan ka di? Diyak man mo ka ni mamang. Manipod pimusay day di papang, nakarakaro mo tan ang nagbalin a busy. Rumbang ko mga agin enjoy langan ni mamang iti biyag na. Nagdakkel ti pensyon nga imbati kan kuwana ni papang. Adapay dagiti papaabangan na pwesto iti tiyandaan. An-ano na launayin ay iti kwarta katawad mo't paggasgastusan na. Kan maysa, di tamot dumawdawat kan kuwana. Wan nga rod ading, dinto pa'y mangibingay iti pensyon na. Ultimo dagiti apo na imutan na. Dahita nga rod kait. Sapay ti amo dagiti daduma at tao, may ranranod ta iti pensyon na. Di dalaan mo nga oray sentimo, saan ta pa dumawdawat kan kuwana. Ala, bayamon ading, tinapatag, adda iti poderta, kat makitkita ta ti mapaspasamak kan kuwana. Narigatan, ang mga nugundawayan ti sabali at tao, gapu iti kinabaket na.
nakapalas kayo mat mamang. Sa di naman ti papanan nyo. Mapanak ije bangko, adamapan ko asikaswan. Katapay nga agmay-maysa kayo amapan. Narigat nagmay-maysa kayo, taamang makasalaw kayo iti managdakdaka sa tao kat gundawayan na ti kinabakit yaw. Ay, amok ti aganad, di nakpan pagdanagan. Kuyogan kayo langin ama. Ay saanan, kabaalak tagmay-maysa. Mabiitak laang, adalaang naskan nga asikaswag. Sige, basta aganad kayo nga rod, mamang. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka manang. Huwag ka ba, guys? Ada masapol ko keng ka. Anya ngay dayta. Sumurot ka kanyak, tamapantay di bangkaw. Ada naskan nga si kaswenta. May papanitian niya manang. Kasla importante launay dayta Kayat ka kumaaka joint account. Masapol nga main. Tapno anyaman ti mapasamak kanyak. Ada mangiruar iti kwartak no kasapulak. Agoray ka manang. Apay ngay asyak. Adamot dagiti anak mo. May sa kuman akadakwada. Kan may sa amangan no adda makunada no apay asyak akabagis mo ti ka joint account mo. Ay, awan bibi ang dano asino ti kayat ko. Diyak kayat amay sa kadakwada ti ka joint account ko. Amangan no ibuson da ti kwartak. Ay, narigatan. Ay, saan mo't siguro, manang? Apay, awan pa nagtalag mo kadagiti anak mo. Nagsisingput damalt. Puro pagimbagam ti adda iti panunot da. Kung kunadalaang ngam ti kinagpaysuna. Alal manundam ti pensyon amaalalak. Anya? Ay, sos, manang, agtalag ka kadagiti anak mo. Ta isuda ti mang tartaripatoken ka. Ni Uncle mo ti umawawag. Hello, Uncle. Apay nakaawag kayo? Kumusta kayo ngay? Nasaya at mad kaanakan. Imawagak na kayat kung nga ipakaammo ka na kayo nga may pimasyar itay ni mamangyaw dito'y balay. Ay, nasaya at sinarungkaran na kayo, Uncle. Amuyo mo't tanti kinabisi ni Mamang. Ay na, kaanakan. Sa balit iranta dya inayaw iti yung may natitaw. Amam ka di nagpakuyog kanyak iti bangkaw kat nang lukat iti joint account may. Ha? Wen kaanakan. Diyak ko makayat ngam agungat mat. Iso nga imanugot aklaangan iti sa bali pa'y atao ti alaan na ka joint account na. Kasta ka di, Uncle. Wen, Selena. Diyak mo't kaya tagumura kayo kanyak nga agkapsat iso nga ipakpakaamok idakan ka. Di kay agdanag, tadyak almanan ti kwarta di inayaw. Ay, di kay agdanag, Uncle. Awan day ta iti panunot mi. Nasaya at kat di tay manugot kayo. Delikado nga minter aramidon ni Mamang. Saan mi nga mo no sa dino ti pangipipanan na kadagiti kwartana. Kinagpayso na. Amumi nga awan pa nagtalak ni Mamang kada kami, Uncle. Iso ada kayo ti kinasarita na. Masda awak nga rod kaanakan. Imbagak pa'y kankwa na anas kan ada kayo ti pagtalkan na, tada kayo da anak na. Kanda kayo ti mang tartaripato kankwa na. Bayan yun, Uncle. Ti importante, secured ti kwartana kada kayo. Kat agyaman kami unay kada kayo, Uncle.
Kasta ti kababalin ti inami manang Emmy. Saan mi nga ammo nga manipod pimusay day di papang, nagbaliw anamin pinsan ti ugali ni mamang. Nagbalin anaimot, mas talken na pay ti sabali a tao, ngamda kami nga anak na. Kinapudno namanang, saan mi nga alalmanan ti kwartana, saan mi pay a paggasgastusan dito'y balay, iso amas daw kami iti kabsat ko, no apay akasta ti kapanunutan na. Ti kayat na, kat idulin na amin a kwartana. Ti kayat mi ko mga agkabsat, kat ag-enjoy ni mamang. Agpasyar, aging gaan na pigsapay, tapno saan amasayang tinagbannugan, kan ti kwarta anabati day di papang kenkwana. Charley, mapanmunto man ayaban di kakapedraw, taday patarimaan ko kenkwana. Anya day jay mamang? Di kusina, kayat ko abaliwan ti lababaw ken ti tiles na, tapno na pimpintas ti buya na. Mamang, awan mo ti problema iti kusina kit. Napintas pa mo dagiti tiles ken lababaw. Okay pa'y dagi jay mamang. Kayat ko nga road ang mabaliwan, apay aya, siyak mo't ti gumastaws. Saan nakasta ti kayat ko asawon mamang. Ti ko naklaeng, napintas pa'y mo't jay lababaw, awan pa'y problema na. Saan kayo kumamanan nga agsayang iti kwartayaw? Di ko usaran na pagpasyar day ta kwartayaw. Ay na, among ta sa anak anausam iti pasyar-pasyar. Kay kayat ko amatarimaan dagiti rumbang amabaliwan dito'y balay. Makaamo kaminton mamang, saan kayo naggastos pa'y? Usaran nyo kit iti kwartayaw a pagpasyar, mangan iti restaurant. Mabalin nyo awisin dagiti apo ko yaw, no kayat yaw. Ay, basta! Ayabab to ni kakapidraw, nalpas. Hello, Lola. Ay, si kabot gayam apok. Apay, nalpas ti klase mon. Wan, Lola. Sige, mapan kay di kusina, taag meriendakan apok. Lola, mapanta ijay mall. Mall? Anya nga iti aramidam ijay mall apok. Ado ti tao ijay. Manganta iti ice cream, Lola. Ay, narigat ti mapan ijay mall apok. Ado ti tao, akas kunakon. Ibagam ka ni mamem, ta gumatang laangan iti ice cream. Ta dito'y kan balay amangan iti ice cream. Okay? Sige, Lola. Okay. Nay, papanan nyo nga agina si Lina. Mapan ko man ipasyar ijay mall to'y apo ko yo, uncle. Aggagar ngamin ama pa nagpasyar. Kasta ka na eh. Kasano, imbaga na ka ni mamang ama panda ijay mall. Madimot ni mamang. Kayat pa'y mo to'y apo ko yo akadwa nang agpasyar. Ay na, jakman amo ijay inayaw. Di na pa'y kayat ti agaliwaksay. Kanayon nga dayjay tsindaan amang bambantay kadagiti ipapaabang na apwistaw. Pasaray tumulong pa'y nga aglako no daduma. Sayang nga rod, uncle. Ado ti saan ama ar-aramid ni mamang. Gapo iti masansan a panagbantay na kadagiti pwesto a papaabangan na iti tsindaan. Ay. Tay agaliwaksay kumamot uncle. Sa bali mo ti kayat na. Di mi pa'y maawis iti kayat mi apangawisan kenkwana. Ngarod ayun gayam ka anakan, naibagam ka din iti kabsat mo, da imbagakin ka, anapan kami ken ni mamang mo iti bangkaw. Saan pa ingarod, uncle? Ngam di kay agdanag, maawatan ti kabsat ko dayjay.
Amo na mo't ugali ni mamang. Ay, Sige nga rod, Uncle. Labasan da kayo pa dito'y sige, Selena. Agan-anad kayo nga agina, Agyaman nak, Uncle. Sige nga rod, patuluyan min. Manang, apay nga tangawan pa'y ni mamang. Sumipngutan. Wan nga rod, adda ko man kat. Ay, anyamot nga minan ni mamang. Pasaway talaga. Imbagak nga min asaan arwar-arwar. Ngam natangkan mo ti ulo na. Nay, ada awag mo manang. Song bata mong ta mga importante day ta. Ni mo't Uncle ti umawawag. Mabit lang nga rod tasong batak. Sige lang. Hello, Uncle. Ay na, Selena. Mapan kayo di ospital. Taintaray na kano dyan ni Mamang Yaw. Ha? Anya? Apay, Uncle. Anya tinapasamak? Natalimudaw kano itay kabayatan di pa ng tultulong na ititindera. Iti may sa apwisto apapaabangan na. Sige nga rod, Uncle. Agyaman nak. Mapan kami adagos. Bye! Manang, apay, anya tinapasamak. Umay ka, mapantay di ospital. Adda ijay ni mamang. Anya? Na-stroke ni mamang, kabayatan ti kaadda na iji tiyendaan manang Emmy. Intaray dagiti am-am mo na iji ospital. Nadanon mi ni mamang ijay ICU manang, kat critical ti kasasaad na. Kasta unay adanag mi iti kabsat ko. Nagtalinaad ni mamang ijay ICU iti sumagmamanong aldaw. Ngamgapu iti napasnag apan nagkararag mi, kastamoten dagiti gagayam mi, nakalasat ti inami manang. Agyaman ta iti Diyos, nakalasatan iti paggad ni mamang ading ko. Wen nga rod manang, talaga alumablaban. Talaga adi na tapay kaya tapanawan. Iso na laang tadakkel una yan ti babayadan tayo dito ospital. Amo tayo mo't talaga nagastos, no ICU ti ayan ti pasyente. Manang? Sana bale, kasaritak dagiti doktor ni mamang. Amangan no mabalinan nga ialis iti sa bali a kwarto, kabayatan nagpapaimbag. Sa tanto sulbaran ti maipapan iti bill tayo. Sikat yung makaamo manang. Ay, uwan gayam. Di mat imbagam nga da joint account da ka ni uncle iti bangko? Kasaritam ni uncle Taday jayin ta aramatan tayo pagbayad iti bill ni mamang dito ospital. Talaga akas ta ti mapasamak, ading ko. Kumusta nga ni Mamang Yaw si Lena? Kaasi ti Diyos, nakalasatan iti paggad, Uncle. Ngam adapay laang iti ICU. Kayat ko nga roda kasarita dagiti doktor na. Amangan no mabalin min nga ialis iti sa bali a kwarto.
Total, agpapaimbaglaangan ni mamang. Kasta ka day. Isu na laeng, tasaanan ang makasao kan makagaraw a normal, uncle. Kasla ubingan ang masapol at taripatwa ni tinaimbag. Ay, oo na yan. Talaga nakaro ti pan nakastroke ni kabagays. Ayun gayam, no kasapulan nyo ti kwarta ni mamangyaw, mapantanton erwar ka anakan. Amaw kadakalan ti bilyo ija ospital. Wan nga rod, uncle. Awan mo't pangalaan mi. Imbaglaangan tadda urnong ni mamang iti bangko. Wan nga rod si Lina. Sige nga rod, mapantayo erwar, uncle. Tapno maisimpamin ti bilmi ija ospital. Kamusta ni Lola? Okay mo ni Lolam, anak. Ngam adapay laang iji ospital. Kaasimot ni Lola? Ay, wan nga rod, anak. Ngam di ka agdanag. Mabiitan nga agawid ni Lolam. Agpayso, Mami? Wan. Agpray ka ni Jesus, Tapno makaawid ni Lolam dito balay. Wan, Mami. Miss ko ni Lola. O sige, anak. Tagsubliak man na ni ospital. Agsingsingpot ka dito balay, wan. Mangan kayon ton ka ni uncle mo at Charlie. Yes, Mommy! Ading, mabalin tayon nga iyawid ni mamang. Uray iji langan balay nga agpaimbag. Dakkel una yun tinabusbos dito ospital. Wan nga rod manang. Iji talatan balay at taripatuan ni mamang. Sayang dagiti na urnong na akwarta. Saan ang nausar tapno nag-enjoyment ko ma. No diket nausar laang dito ospital. Day tangarod kat manang. No saan na ko mga inabuso ti bagina. Saan kumamot ang napasamak kan kuana ti kastoy? Amo ka saan aday ito'y tinarapaap ta para kan kuana manang? Wan ading ko. Amo ti Diyos, para iti pagimbagan kan pagragsakan na ti tinarigagayan ta. Inimutan na mo ti bagina. Ay. Saan abali nga inimutan na ta, basta saan ko maati bagina. Iso tinang pili iti kayat na abiyag manang. Nagnamay mo't ti biyag na iti sidong ta. Ta saan damat apaggasgastusan? No kumata nag-relax ka nag-enjoy lang tinaramid na. Nalabit, saan na napasaran ti kas iti napasamak kan kuana. Ay, kakaasin ni mamang. Nang runa iti adda iti ICU. Manang Selena. Amom ading ko. Agserbi ko mga adal kada tayo dahi ti napasamak ka ni mamang. Ti kwarta, mabalin ang mapukaw iti apagdarikmat. Ngam ti paglidlidayak, nang runa no makit-kita kita ti kasasaad ni mamang. Masyanak unay kan kuana. Gaputa di na matlapag numaran amin ang nagbanugan na. Sayang dagiti panawon a pinaluspusan na. Tapno na iranod ko maiti amin nga induldulin na akwarta. Punot ako na manang. Iso aditay sayangan ti panawon nga adda tayo payabiyag. Huston di adda basit urnong tayo para iti masakbayan. No adda panawon tayo nga agpasyar. Agrelax akadwa tayo ti pamilya tayo. Aramiden tayo. Tasaanan ang maisubli ti oras ang mapaluspusan. Puno day tanging bagam manang. Ngam, iparik na talata tinalaw sa panangipatagtakan ni mamang. Babag ni ti panang taripato takan kuana ita, takasapulan na ta.
Agyamanak, adata yun diti balay. Mamang, adata yun diti balay. Dito ikan nga agpaimbag, ha? Manang, talaga nakamot talanglaangan ni mamang. Ngam kitam ni, aglulo Wan nga, Rod. Apay nga agluwa kayo, mamang. Di kay agdanag, tataripatwan da kayo anaimbag. Podno timbagan ni Manang Selina, mamang. Manang, oray sana makasaon ni mamang. Maawatak tiket asawon di pa nagluwa na. Maawatan talatan ading ko. Amok nga ado ti pagbababaw yan na. Ado ti panawon kan oras a pinaluspusan na. Basta iparik na takan kwa na ti pamatagta. Babaan iti panang taripato takan kwa na naimbag. Wan Manang, kat di ka agdanag, tagbinadang ta. Amo ka saan anala ka dahi ti apan nubo ka dimtang kadata. Ngam amo ka di natabaybay anti Diyos, Manang Selina. Pod na dahi taading ko. Kat agyaman akmat unay kan ka. Aging ga itamanang, tartaripatwan mi paylaeng ni mamang. Nupay narigat ti sasaadan mi, kayat mi nga iparik na kenkwana nga adda kami laeng ditoy nga anak na amang ipatpatag kenkwana. Adda dagiti gundaway amakitkita mi nga aglulwa ni mamang, kat maawatan mi latan manang. Ado tinagkurangan na kada kami ni mamang, kas inami. Ngam nabali wala amin dagijay, gapo iti kasasaad na ita. Gapo ta saan adagiti nagkurangan natin ng basaran mi, no kasanumi a maipakita ti kinapatag na kada kami. Patpatgan mi unay ni mamang, Manang Emmy. Kat dawatan mi iti namarswa, asapay kuma, taumatidog pa'y tibiyag na, tapno makadan nami pa'y uray kasjayan ti kasasaad na. Kat iti matbiyang ni mamang, amo mi asaan pa'y analadaw ti amin tapno makaamiris. Kat pagbabawyan na amin asaan anasaya at anaar-aramid na, sakbay asumaklang iti namarswa. Daytoy ti padas ko, Manang. To'y pagayam mo, Selina. Pagayam ko a Selina, talaga ang makaipaay adal to'y pakasaritaam, nang runa kadagiti anak, nga adda imimponan da asakit tinakam kadagiti naganak da. Dayawan kayo nga agkabsat, ta itilikodan ti ado a nagkurangan ni mamangyo kada kayo. Saan kayo ang nagimula iti sakit tinakam? Kat kang runaan na, ti ipakpakita yu ita panang ipatag iti inayo, ken panang taripato yu, iti laksid ti kasasaad na ita. Amu tayo mat asaan analaka ita ti sasaadan nyo nga agkabsat, ngam amok amasupapakan to amin a sakripisyo amapaspasaran nyo ita. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Nakasagrapayo itati sangkabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti panakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo. Ngam intayon manenti sumaruno nga istorya. Saan yo alipaten a sumurot.